Ia fatala fatu Samoa lo watu no ia lo ainga fo ile ainga fatu tu mla ainga ke rison ni tayao ia le li ia ile ngale le o le tua ia fa mnuina le sua folo tato tapa au o ile langi te mi umala ia le li tato ia ni tayao tato pol lami o le tutu lima o le afi ia le li in fa mnu sua fo le tua ile au noa se tato talo mato fa taito mal nei va en o le tayao mau lo lofa mlo wanga le vivi o mato loto fa manu o mato tangata ia te o le atua malosi ma le atua sisile so le atua te la e le inga te pale vi inga fa tai nei tai amo le malosi ma le olo fo fa malo longa fo moli moi mato fa tai o fa lava ke riso fa tai le mano lo toto tai lo fa o tanga ia fa tai le nganga pa ia Haleluia tauto lua malau fana fatai me alofa na e au mai. Haleluia matele te matou te fatala le ai e matou te fatai ia te ona lau pule fa so vi sua fo le tu le male tu le alo le tu le nganga pa i. Fo ia te ole vi ingale nei ta ora Yesu. Amen. Ya vi ele li. Haleluia tato mona nei te apa talo watu ilo sunga le angelu tau fatalo for tato. Haleluia ilo tato ainga mal for wale le global kingdom ni ia le tua tai mo ngā ruenga ni ia le li. Praise God ia ile tua le vi inga ia ile tua le fa manu le fa le tanga mo le malo se lo sunga. Ele ngata fo ile haleluia tato Yesu tato ainga. Praise God le tino keriso. Ia family atu le atua ia ile ngale le o le atua nei tai au. Hallelujah, praise God. Ile bi inga le atua fo ile atua fa manu ile atua i me uma praise God. Tole ese fo la ta moele nei po sol. Ese le nga le o le atua le sol. Tole. Sa nei po i po umari o ai awal po au wala pa yali. Awala ma yali i Ema tautia le atua sole. Praise God. Hallelujah. Va fong mai le upule ta moi tato nei. Ona mri wana le o Yesu o fetala yatu ya te ilato. O fape atu. O tu ina mai ya te u le pule mai. Le pule u malama i le langi male lalo langi. O le nei o to watu ma fainu uma maso o. Hallelujah. Solo. Maso o, aleluia. Ma papatiso atu ia te ilato le suafo le tamama le atali ima le anganga pa ia. Ia outo wa atu ia te ilato ia tausi i mea uma wa ou i mea uma wa ou fai atua ia te outo. Fa auto foi o te ia te outo ia so uma lava. E o lava i le ngata anga o le lalolangi amene i ele li. Oka e. Se anga le lei o le atua. Praise God. O e fainu u uma maso. O le fe au lea. Mole nei tau o e fainu u uma maso o le upule a Yesu ilona au so. E folo ai fo ila tatou. Ma papa ti soatu le suafa le tama le alo ma le anganga pa ia. I le mai tau ma le tilo ma le fisoso le mai le nganga pa ia tatou tufa mo tatou fa malos ia. E ese ale baptisonga lea. O le baptisonga na sawaio ane o le salamo. Papatiso ia salamo ia. Wa lata mai le malo le atua. But the kingdom of God is already landed. Hallelujah. O le wa uma. Hallelujah. Praise God. O le wa uma. Praise God. Ona tau nuu. Le fa moe wa lata mai le malo le atua o le baptisonga na Yohane.
bala au o e papatiso atu. Ioane na papatiso mai ua lata mai le malo le atua. A o le papatisonga lea already la ua iai. Hallelujah. O le papatisonga lea o le papatisonga ale anganga pa ia le tama le alo male anganga pa ia. Lewa mai e Ioane alo muli mai le papatiso ia te outou i le anganga pa ia ma le afi. We need to baptize by the Holy Spirit. E te tau ona papatiso ina i tātou i le anganga pa ia. Ina ia mau to vai. Hallelujah, lo tātou wha moe i le langi ma le ola e wha vau sa moa lo watu nuu. Lo wainga masina se sanerivi talofa. Ina ia mau to o vae lau sa ilinga ile lifa mai oe pa e sa ili oe papa tiso atu le suafa le tama le alo male anganga pa i watu ina mai ia tia ule pule oka ile langi male lau langi. Hallelujah. The authority and the power is in Jesus Christ. O mea uma watu ina mai e lona tama aisia ona o lana ngā luenga mai, te oso se ngā luenga tātou te whaia, tātou o tangata, ele mai, ele o whetau i tātou ngā luenga aia, ona o le suafa o Iesu Keriso o tātou tau avein. O le suafa o tātou tutuai, o le suafa o tātou wolai, o le suafa whaamanatu mai ate i tātou e le nganga pa ia, o le ingoa lea na ia whaia mea lele. Pela le upule e whapea mai o papa te soatu. Hallelujah, suafa le tama. Ele ifa ole fe aule ama ia te tātou te o. Matauri ele i o ele ifa ati noa lo ele au so o le taimilea. They never, ever, hallelujah, go and preach the gospel on this time. Na whai atua Iesu ia te ila tau le ai. E ia le tala na whai mai Iesu. Oe papa tiso atu le suafa le tama le alo ma le anganga pa ia. Wha uma mai le luka le fwai upulea. Ai oe whaatali Jerusalema. You are to wait in Jerusalem. Hallelujah. For the pouring of Holy Spirit on earth. Ai oe whaatali Jerusalema se i maua e o tau le mana. O le mafu angalea ele umwhaina. Na tino ai le tātou tala inga te leo teimi talofa whaletua, talofa vi ia le li o neu tale, ia peo le wanga, ia tu le watu te le ono, hallelujah, praise God. Aolo manuia ia lau li, ia le atua, o lo fai mea fia, o le la ta milo atu i Amerika Samoa, pe ia o nei e to ua ia tama, ia nei mo Amerika Samoa, ia ona polva ia so folu a feiloa i malau mana mea ia a olo manuia to ina ioi pa ai tu awa ia o fai amata uta ulo wingoa ia leli ale tata inu ngata to fasoa ia le tu ngale le tu mana ia ole upu ole tu spa ia o e fai no uma maso peino fai atu ma papa tiso atu le suafa le tama le alo ma le anganga pa ia. A different baptism with John's baptism. E ese mai le baptiso ngā Ioane o le leo le alanga i le vau fita i nā teu wia o tou i le ala o le ali. A wa lata mai le malo. Le malo le walenti a kakou o le anganga pa ia. Talo tito ia manuia lo inunga le ala. Wha manuia atu le atua mo oe male ngā ruenga nei tai au. Ia il manuia o le atua. Fowina, talofa le tamale mai o tara. Ia angalele ia atu le atua mo oe vi ia le li i masina sana rivi. Ia ile angalele i o le atua. Ile tato ia ile nei tai au. Nalo whai mai whangunga le le aingo le atua. Ia wha manuia le atua. E ese le papa tisonga lea. O le papatisonga le na fai le vai e Ioane, ne fai e tātou te leo taimi. But we need the baptism of Holy Spirit, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Leo fo mai Yesu, o e papatiso, aso aftai lava mo te ufungana au.
Haleluya, whaatai lava. O le Susana Maivanu ia le Manuia lo waso tito na usunga na venga. Haleluya, pela na ole au so. Haleluya. Haleluya. Tote o e papa tiso suafora tama le alo male nganga pa ia. The Holy Spirit is not on that time. Ele ia ile nganga pa ia le taimile le tala no ai Yesu. Ale wo fa Yesu o e papa tiso atu ele ma fa ina na ole au so. Ele ia ile tangata leo le nganga pa ia. O le mana o mia i o lato sa ili ile nganga pa ia unless they go. Hallelujah. Ia maua le nganga pa ia ona o ai le ai fatino le ngaluenga. Le fa mai ai o elu le na la unga i peteru. Hallelujah. Praise God. Yo mai ona so o te lilingi foi lo nganga pa ia i lunga o tangata unga ona profeta mai le o atali i mafafine. Fai miti toi ina ma ai tau le ai faalinga. E le ma fai tato wa ai se faalinga le fai tato miti ile langi. Le ma fai ona profeta mai se atali i ma se afafine without Holy Spirit. Au le fa mai Yesu papa tiso i suafa ta ma le alo male nganga pa i te le mawalo e kalali lo e te le fa pe o altus pa ia e lo ulo e fa malosi a. Hallelujah, langa o tele na tato e mawalo se me mai le tus pa ia fa longolongo ile la unga fa longolongo le tus pa ia wa o tus pa ia lo ulo ile ato. We need to baptize with the Holy Spirit. E mo mea le nganga pa ia e papa tiso i tato ia na family yanga sala rasalo ta lofa manuia le nei taia. E mo mea ia pa i mai le nganga pa ia. Le na fatali tali ai le au so. Le na fatali tali ai. Hallelujah. Se ia fio ifo le nganga pa ia. A fio mai le nganga pa ia. Hallelujah. Fatomu ya te ilato. Olo o yai se malo si anga lilo fa le nganga e lei lo el tangata. E lei lo el tino. Hallelujah. E lei lo e se faife au. Ua na o le tangata ua li lingi i ai le nganga pa ia. Hallelujah. E na te va aia le manuia o le atua. E mauto o vai. E iai le ono sai pa ia. Hallelujah. E baba yatu ile atua mana fa manuyanga. Ina ia sanga vi ia le suafa o le atua e le au noa. Tutu lima le afi le nei tai au. Mafu angana na ho ile au so o fatali Yerusalema. Fa mai Yesu o fatali ile a ai. O ile a ai. Who is that village? Jerusalem. O fatali Yerusalema. Se imaua o tau le mana. Ele fai atu loto wo wato tele mafai se mea le mele wo ye nei e lo ele kala mai we need to baptize anga ole ta mai ile nganga pa ia ele I au mai e ke riso le nganga pa ia ile taimile hallelujah ile taimile ole tala no Yesu fatu a umatu le to tu o Yesu Jesus is ready to ascend le la ta pena Yesu e a fio ile langi. A le ua poa I ona so. O e fainu u uma maso. Ma papa tiso atu ile suafa o le tama. Le alo male anganga pa ia. Le ua mention le anganga pa ia. Aile iai te anganga pa ia. You are to wait. I'm gonna wait. Everyone waits. Hallelujah. For the Holy Spirit. Ni ia leli. E au on tato fatali ile nganga pa ia. Ia tato tatalo ile ngua pen fa pe mai talo Yesu. Pa ia lo suafa ia o mai lo malo. That kingdom is Holy Spirit. Ole mana onga ia fatomo I tato ile fio ifo le nganga pa ia. Hallelujah. Ona mawale so tato malosi. O iai leo se mafau le lei. Mafau tonu. O iai se poto. O iai se atamai. Hallelujah. O iai se angaba. O iai foi se fatino ina. Ilea. Praise God. Ile manuia maile atua. Wa ui o tato lima. Hallelujah. Mena to tele ita ngata. E o ata wa ato to ngā urua moilista ngata. Alolu ale ta alai. Ata wa ato e fa pepe. Aisia. O lai fai ile
ele o mautinoa o lai fai ele whaupunga le oe tālai fai nu uma maso. But we need the Holy Spirit that is our helper, that is our fesoaswani, our counselor. Hallelujah. That is our assistant. Nate tu imai tatou ile ala le tatou te sabale a tatou watu ngase ale stangata le ai le maile le ainga. Te ala tu ai ole maile. E te umai ina lo fiata la. Hallelujah. Ai la tu ai ole maile e ke la kwele isi anga pa ia te o ai ya ole maile e ke vai inga le anga ya lo vai. Uma malo fia kala. A olo walu male nganga pa ia eta se ala ukala le maile ngofo le maile. Ni ia le ali. Pole ale le fe ayo le maile. O le ata na le fe ayo nganga le anga ia tatou te anga ia. But we preach the word of God, and that word of God is Jesus Christ. Hallelujah. We stop everything and rebuke in the name of Jesus. Stop. I ili o e fainu uma maso. Fatali le nganga pa ia lau tala inga. Sa ili le nganga pa ia ina ia ta marolosi ai. Le fapea mai tus pa ia. Hallelujah. E iai ona po e o mai leonge. O naso e o mai leonge. E leonge i le mea ai. Ke le kaukalo i sambonge o tau te aien. A o leonge i le afionga le tua. That is why you are, hallelujah, you are facing starvation. Hallelujah. And the famine. O le mafuanga le tatou te whetaya i aima. Ma leonge. Hallelujah. Ma mea e tele. Aisha. Ua ele o ia te tatou le nganga pa. We are off of Holy Spirit. Ele o mafuta i tatou. We are not abide with the Holy Spirit. Hallelujah. E ye te mi le whapea mai tuspa e to tele i latou e o ai whae. Whaamuina e latou o latou lava loto le u a mea a asa. Awane e alu i se maso. Awane e alu i se tala inga se tangata. Hallelujah. A ia e whaalongo a oe. Hallelujah. Pe ole tatou tau longo le nei. A whai o manuia ai lo loto. Toe tatalo ili atua toe whaupopo. Toe whaamole whaamalamalama mai. Whaamalamalama pe no uwhai atu i ate oe. O lo tu e alu e tala ina uwhai. O e tala. E wakunga okoro o keno au kala ina leo. Aisea. O lae o ile upurea. O e whainu u uma maso. Manaia. A ole whai unga le whai upapa tiso atu. We need to baptize or time yet tala ya tuai. Ila ngona tangata tatalo ya o maile baptisonga ale nganga pa ia. Ai se alme la talo ele nganga pa. Le anga le nganga pa ia le te la tuai. Le te malo se tuai. Le te tala ya tu. Ole afa au popoina. Ia le au tau ona ola tato ngaluenga talai. Hallelujah. Le e fatino ele nganga pa ia. O lo maua ole nganga pa ia. E fa maua lalo ai lo loto. Hallelujah. Fai mai o ane a o au. Tau wau ina iti. A o keriso e tupu pelo na malo. Ai se a tupu ai le malo. Le anga o le taita inga le nganga pa ia. Ia tupu le malo keriso. Hallelujah. Ai alu ilalo oe. Fa mawalalo tato. E tupu pea. Le malo Yesu keriso. A o e tau wau ina iti mai la wai loam le mautino e whaamavau that is forever. Hallelujah. Eternal life le malole forever kingdom. Yo o le whaamavau. Hallelujah. Le malo ke riso. A le malole o te a o le tino lea e eifo e mate e toi fo i le palapala. Hallelujah. Praise God. Le fai mai ai Paulo ua matou fia e se nei fale apitanga. Mo matua tinga ina nei fale apitanga. Whapena i tātou tinga ina le nei fale apitanga. Ona olo tātou i loa le lei o le fale apitanga le nei. Hallelujah. O le tino. E fita ia i tātou ma le taua. Hallelujah. Praise God. Ni ia le li.
o lo tau mo fai mai le nganga le anga na te control inga, hallelujah, aya, a tatou malolosi fa le nganga, sili le malosi o leo lo ito tonu, na ilo leo lo ka ai lalolang. Lai fa sape ama isupe kafe ai le nganga le anga. Hallelujah, leo tatou wa ai nei vai tau i meo tupu i malo, ai sea, le ai sea nganga pa, ia nana fasio tangata me mo mai tangata ia le li. Manuel aso, praise God. Hallelujah. Ai ngor fatotua vi ia le li tatou tutui le nei tai ao tatou tutui le talitonu i le suafa o Yesu Keriso. Tatou o e fainu uma maso ma papa tiso le suafa le tama le alo ma le anganga pa ia. O le ua atoa le persona tatou te fai ai ngā luenga. Hallelujah. E le mawhaina e whātulo e alu ai te leo ia te oe le anganga pa ia. O le mana lea e au mai tātou te fusi, tātou te whāua ai, e tātou te malo losi ai a o tātou iai lungo le taua, ma le sāwalinga whale nganga. Tutu li ma le awhile nei tai au. Le polokalame molo a inga, mole a inga o le whātua le tino Keriso, ia mamo moli fo ile nganga whaamalo i tātou, hallelujah, whale walesi, e pelo tātou whale walesi Global Kingdom, ele ngata fo ilea, o le tatou fale wale si uma, o lo moli ai sa amali le atua, ma la unga i le upua le atua, ia le manuia o le atua ia te auto. Ia wha manuia atu le atua i ngā luenga o lo o auto, ngā lue, im tatou ngā lue ai. Hallelujah. A o le toi wha malosi leo nei tai au tatou, iau tatou wa atua tutupu mai mea, o tupu leonge. Lan mea ua, tatou au tupu leonge, tupu le tangata ua le matau i le atua. Ngā ruenga na o le atua, a ua whaia tangata, ale kalia ka kalaka o pule, kipi le uru fasioti, tatou wa ayatu la si siva mai o tangata. Siva mai o tangata ua sa o loto, taro se ia sa o loto, a walato loa le ua fa sa o loto ia te ilato, o ia o le Keriso manu malo. Whamnuia le atua ia te oile nei tai au. Angane le iatu, tatou tue whelo ai tāsu malua, hallelujah, ma tatou polo kalame pede, ai ole tūtu lima le afi ia te oilo wainga. Papa tiso de suafa sa male alo, male anganga pa ia, the baptism of Holy Spirit. Hallelujah, so stay mi tatou te ia ile angale lei o le atua o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.